مشاهدينا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. درسنا اليوم هو les types de phrases, أنواع الجمل. Donc, regardez bien le titre. Il se compose de deux mots. Phrase et type. أنواع الجمل. Qu'est-ce qu'une phrase? Une phrase est un groupe de mots ou une suite de mots organisée qui a un sens. À l'écrit, elle commence par une majuscule et se termine par un point, qui peut être un point simple, point d'interrogation, point d'exclamation ou bien un suspension. إذن الجملة هي متتالية من الكلمات ذات ترتيب نحوي صحيح. إذن هناك 4 أنواع من الجمل. Il y a 4 types de phrases. Phrase déclarative, phrase interrogative, phrase exclamative, phrase impérative. غادي نزيدو نبسطو أكتر وغادي نشرح لكم ما معنى phrase déclarative. phrase déclarative هي جملة إخبارية تخبرنا بشيء ما أو تعلن بشيء ما. نعطيكم un exemple. Le professeur a commencé son cours. إذن هنا le professeur a commencé son cours. أن الأستاذ بدأ الدرس أو بدأ درسه، يخبرنا بأن قد بدأ الدرس. La phrase commence par une majuscule et se termine par un point. ابتدأت بالماجسكول وانتهت بنقطة. ندوزو الآن إلى phrase interrogative. phrase interrogative. وهي جملة استفهامية. جملة استفهامية تبتدئ بسؤال sert à poser une question et se termine par un point d'interrogation. phrase interrogative هي جملة استفهامية نطرح فيها السؤال. نعطيكم مثال باش يتوضح لكم الأمر مزيان. À quelle heure vas-tu au parc? À quelle heure vas-tu au parc? Vas-tu au parc? ودائما تنتهي بالpoint d'interrogation. Vas-tu au parc? هنايا inversion du sujet. Vas-tu au parc? Et enfin, une formule que vous connaissez très bien. Est-ce que tu vas au parc? تنطرح السؤال est-ce que tu vas au parc? Point d'interrogation. phrase exclamative وهي جملة تعجبية تنتهي بعلامة تعجب أو point d'exclamation. phrase exclamative exprime un sentiment ou un étonnement et se termine par un point d'exclamation. Et peut être introduite par un mot exclamatif, comme par exemple
par exemple comme, que, quel. وغادي نشوفوا دابا مثال. نعطيكم جملة. عفوا. Quelle belle voiture. Quelle belle voiture. Comme je suis contente. Comme je suis contente. Je suis contente. هنا أنهينا الجملة بعلامة التعجب. نديرو الإحساس، تنستعملها في إحساس أو بيان مفاجأة صارة، la peur أو la peur. Comme je suis contente. هنا فرح. Quelle belle voiture. إذن phrase exclamative il exprime un sentiment. هي جملة تعجبية. نمروا الآن إلى la phrase impérative. phrase impérative وهي أمرية. جملة أمرية. phrase impérative sert à donner un ordre, un conseil ou une interdiction. Il peut se terminer par un point ou un point d'exclamation. point d'exclamation. هنا جملة أمرية ولا تتأمرنا بشي حاجة ولا تعطينا نصيحة. مثلا relève-toi. relève-toi. Ne gaspille pas l'eau. هنا نيجاتيف وتتعلمنا وتتأمرنا باش ما نضيعوش الماء. prends soin de toi. اعتني بنفسك جيدا. prends soin de toi. Alors mes chers élèves, pour t'aider à mieux comprendre, voici un exercice. كما قلنا أن هناك 4 أنواع من الجمل. phrase déclarative, phrase interrogative, phrase exclamative et phrase impérative. إذا التمرين غادي نعطي لكم باش يوضح لكم أكثر. indique le type de chaque phrase. غادي نديرو النوع ديال la phrase. Quel temps magnifique. Quel temps magnifique. Quel temps magnifique. كم هو هذا الجو رائع رائع. point d'exclamation. يعني هنا غادي نديرو une phrase exclamative. جملة تعجبية. Les élèves révisent leurs leçons. Les élèves révisent leurs leçons. هنا la phrase commence par une majuscule et se termine par un point. C'est la phrase déclarative. يعني غادي نديرو phrase déclarative وهي جملة إخبارية تخبرنا بأن التلاميذ يراجعون دروسهم. Comment tu t'appelles؟ الجملة الثالثة. Comment tu t'appelles؟ ما هو اسمك؟ يعني سؤال. طرحنا هنا السؤال point d'interrogation بعلامة الاستفهام. Comment tu t'appelles؟ يعني phrase interrogative. phrase interrogative وهي جملة استفهامية. Lisez bien. Lisez bien. C'est une phrase أمرية. C'est une phrase impérative. جملة أمرية. وهنا تأمرنا. Lisez bien. وهنا ينتهي درسنا وإلى
درس الآخر إن شاء الله، وأتمنى لكم التوفيق.